Unnuk manna sammisassarput tassaavoq Qaqortormioq Christoffer Knudsen, ukioq manna angallatini assigiinngitsuni umiartoqataasarnermini ukiunik 50-iliilluni nalliuttorsiortussaasimagaluartoq. Kujataani sikorsuit annaassiniarnerit assartuullu tinnutsillugu sarpiinik iluarsaassinerit aqqusaagarisaasa ilagisimavaat. Aallaqqaasiullugulu ilisaritilaariartigu. Akallat Juliallu ernerugaannga. Iffiortoq Akallat. Anaanera tassa meeqqerivimmi suliffeqanngilaat taamani. Uagut amerlanerit qatanngutigiit arfineq-pingasunik kisianni 13-isimagaluarpugut. Suli inunngornanga sisamat toqusimagami. Kisianni tassa taamanikkut meeraanissinni sammisassat aamma allaasimassapput maani Qaqortumi. Ilaa sammisassaaleqinarpajaaqaaq tassa arsaataqaagut eqqinnguatsinni. Taava aamma annerusumik suliassaqanngilagut ikanngikkutta arsaatarpugut. Aammami immaqa pulaagassasi ikinnerusarsimassapput. Ilaa uanga ittukkut ningiukkut naamik takunikuunngilakka taamaallaat kiffarput ilumut utoqqarmiunut sulisuugami. Taava utoqqarmiunut pulaartaqaanga ilumuutamut. Ilumuutamut qujagisinnaammat. Attatnoorutissagut katersortaramigit aasarakkit. Aamma taava attatnoortarnermut taama meeraat aliikkusersuisoqannginnatta allamik. Tassa aamma taamanikkut immaqa illoqarfimmi allanisulli kiffat aamma atorneqartarsimapput maani Qaqortumi. Kiffat. Kiffat. Ilaana kiffat atorluarneqaqaat. Taava arlaannik ataataga kiffaqarput. Piniartoqartilli. Taava Ivartikas piniartorivaa qavanngaanneersoq. Kangertui maani taaterakkit maskiinerusugaluarpoq. Taava maani piniartussat maani imaat ernersiarisimavaa sivisuumik. Taava ilumut kiffaralugu. Qavannga Nuumminngaanneersoq, Apit Kangianinngaanneersoq. Maani Nuummi iliarsorulluta taava ataataga nalligalugu uagutsinnittussamamikkit kiffassat iluatiginermik. Tassa aamma inuusuttuunissaq nalaani aamma peroriartornermi immaqa aamma aliikkutassat allaanerusarsimassapput. Ilaanni aliikkutassat tassa apersortikkatta 53-imi allamik taperiartarpugut arfininngornerinnarmik. Allamik annerusumik aliikkutassaqqinngitsoq kisianni tassa. Uanga apersortinnerlunga suliarama Sannavimmi. Apersortikkama aggustimikkuni juulimi. Taava septembarimi suliarpunga Sannavimmi. Qaammat ataaseq qaangiutiinnartoq. Tassa. Ullaaq arfinerninngaanniit ila unnukkut arfineq-sisamat sulisarpugut. Arfinerninngaanniit akeqanngitsumik unnukkut arfineq-sisamat tungaanut sulisarpugut inuusuttuaraataat sungiusarniassagattu. Ullaakkut arfineq qaangiuttoratta kisianni patillit alisissavaatigut. Taava aniseraarluta allaffikuukkut taanna uterniaritsi arpallatut nuisut soorlu. Arpallatut nuigit Sannavimmi iserit tassaavaatissavaatigut. Tassa minutsinnguamik qaangiuttoratta kisianni patitsilluta. Tassa nalunngilara sanasutut ilinniarsimanngilatit naak oqaraluartut Sannavimmi sulisarlutit. Kisianni tassa ilinniagaqarneq aamma aallartippat aammalu umiartorneq aamma aallartillugu. Tassa ukiut pingasut sanasut tassa pikkarlunnermi tekniskskolepiarmi. Tekniskskoleqanngitsoq umiartoq. Appara saqqummiussarsaraarama Appaqqami kingorna 1956-imi. Taamanikkullu ukiut 45 umiartorpunga ingerlaannavillunga. 56-iminngaanniit 2001-imut. Katersassaq soraarsikkaminga ukiut 50-inngussamaartigu. Imannak ukiut 50-iussagaluarpunga. Taamanikkut sumut angalasarpisi? Tassa Appara annerusumik Aapiat qanna Ikerasassua tikillugu. Aapiat Narsaq Kujalleq. Tasiusaq, Nanortalik, Allipaa. Tassa taakku annermik uanga angalaffigaarput Blåvali eqiligaarsuisaarlu qassimi taanna Blåvali minnerugami. Appara anginerugami taqqavannissiorpugut. Tassa 1960 tungaanut uanga taqqavanniaqattaartarpunga tassa. Tassa appaaqqap assinga takusinnaavarput aammalu, Appaaqqap assinga. Aammalu, Kittartaq. Tassa, 59-imi. Hans Sydorff. Ujaatip kittartinnattaara. Tassa Hans Sydorffimik pinnattaarput tassa. Taamanikkut appaaqqamik angalaniarneq aamma soorlu massakkut sikorsuaqartarpugut Kujataani. Imaannaasarsimassavianngilaq aamma ilaannikkut. Ila tassa taamanikkut sikorsuarsortaqaagut. Aamma utertaq ajorput taava oqartarpoq usiorsaarlugu aallerniaritsi farveplandeqannginnami. Tassa aallaraangatta sarpiiarluta sumiinnersoq sarpilersinnaasaratta tinnitsiinnarluta arlaannik sarpiiarit tinnitsiffissarsiorluta tinnitseraarluta. Sarpiiarit aallaqqissuuqaru tassa ornitassaq tikinniarsaralugu. Ilaanni sapaatip akunnera sinnerlugu Aappilattunukarniartarpugut. Aamma taassuma eqqaamavara allippaat tungaanut ullut pingasut ingerlatsisut, unnuallu pingasut. Sikorsuarsiortarnermi taamanikkut. Suna assartuinerusarpa nioqqutissat? Nioqqutissat assartuipput kisianni annerpaamik taratsit aalisakkallu sortariartikkat annerpaamik tassa taakku suliarput saarulleqartorujussuusigaanni taama. Taava aamarsuit kuersat tamakku agguat nunaqarfinnut agguataarlugit. Qassinik inuttaqarpa taanna? Taamanikkut arfineq-savanik inuttaqarpoq, Naalagaq, Poorsimai, Mistali, Matruusi sisamat, Igasoq, Saqisoq. Inuit arfineq-samaavugut. Taavalu aamma sivisuumik angalasarsimassagassat aamma taquaqangaatsiartarsimassuusi? Ila taamani taquaqartartorujussuuvoq, Naalagaaffiit Akiorsuarmiit taquassagut. Taava suna tamarmi karsikkoorlugit. Aamma taassuma eqqaamavara savasiguup savaat toqoraasa 25. Qerititsiviup kingorna GH Qerititsiviup ilineraarluta tassa. Aallaraangatta aallinertarpugut. Nerisassarsiornermut killeqannginnamik taquassagut. Assigiinngiortuinnarmik karsikkuit suna tamarmi taquassagut ulikkaartarpoq. Tassa inunnik ilaasoqarneq ajorpusi? Naamik, ilaasortaataavoq. Kisianni ilaasut nerisinneqarneq ajorput. Tassami kissartumik pisinnaapput, nammineq taquaqartarput. Ilaasoqartarpugut 12. Aana ilaasut aana. Taava aamma aquanilu, akumanerit aquaniitarput, naanaat inaat affarliani. Tassa aamma umiartornerp nalaani, tassalu 50-ikkut naalernerani 59-imut oqaannarta. Hans Hedtoftip aamma umiarnerat nalaani umiartortuugutit. Ja, tassa Hans Hedtoft ujaraarpoq sapaatip akunnera marluk. Uagut taqqamaniarpugut nunap iserpiaviani. Taava appara annersaagami taamanikkut angallatsinni Remsililu. Uagut Remsililu taqqamaniarpugut nunap iserpiaviani. Taamanikkut anerissiortaqaagut aamma qaartagaqannginnami isaanartigut. Tassa pujorsigik. Allamik atortoqanngilaq. Radiukkummi attaveqarsinnaavisi? Radioqarpoq, radiuk attaveqartuaannavippoq. Taamani sorsuutimut soorlu Hans radiuk oqaluttuartoq. Taakku sakkutut aqunnguatsiarpaat taamanikkut. Ujarluni. Arlaannik soorunami massakkumut nalunngilarput malussarneq ajorpusi. Malussarfiginngilarsi ilaa? Ilaa malussarfiginngitsorujussuuvoq tassa nassaaqaavinngilagut. Taanna massakkut oqaluffitoqqamiit Islandimi nassaarivaa annanniitsoq aamma. Uagut nassaaqaavinngilagut. Taamaallaat qangarnissaq nunap isuata eqqaaniittoq. Umiarnerlukkut takusarparput tissarleqaqaaq taqqavani umiarnikkuni. Immaqa qangarsuarlu. Ujarlerfiup eqqaa tamanna nunami pigaangatta. Tassami aamma oqariaravit sila qatsungajuaannarneq ajortoq. Tassa tamanna januaarip silarluttorujussuuvoq anersaarpiaanngajavilluni pigami. Taava ullaakkut aallartut eqqaamernerani taava unnukkut taarsinnginnerani umiarsuavissikkiartortarpoq. Sammisat illuata tungaanut kangerlummut. Taava ullut sapaatip akunneri sinnerlugit taqqavaniikkaluarluta nassaasaqannginnatta aalajangerpoq avannamukkaannaqqulluta. Aappiatsinnut ullut marluk aamma sapeqannginnguatsiarpugut taava avannernermi. Tassa aamma eqqaasappat ilagivaat meeraallutit inuusuttuullutit naatitani, tassami aamma maani naggorissorsuugatta. Ila, tassa naativiliarpugut taamanikkut, Anta angajugaluara Anta. 59-imi ajunartana. Meeraalluta ataata naativiliartippaatigut saannguarput imaatigami. Masarlugami, ujaqqat kiviaqarteqqaarlugit taava silaarniartarpugut. Alannguarsuaq ataani Antali marluulluta puua immerlugu ujaraalu tamakku qanoq tuapaa. Alannguarsuaq ataani kuugassaq. Tassa tassani tuapanniartittarpaatigut aamma kiviaqartereerlugit. Taava aaninnguamik sioqqanik naggataani immerlugu. Taava imeeqarlugu Qaqortormiunut uunga niaqornanngikkangani aamma umiatsiaqqamik saanguterniartittarpaatigut. Taava saanguttaa aamma puunik immertaarlugit tassa naammattarlugit pajuusma. Sivisoorujussuarmik immaqa ukiut marluk naativilerpugut. Kisianni tassa naativiat naggariinnarmik aajuna kuanniit, tassa nuianninngaanniit aqivisimik portunerippoq. Tassa kuannerporujussuit naagami naggataani. Marluarakili ikikkaluarparput kuanneq issililtaaseq kuanniinnarlugu. Qorsortunnguamik kuannersaagut Antalu aamma. Taava kuanniisaateqaqaaq kisianni kuanneq assaamik aamma. Quuarparusarneq aamma naatitsisaraluarpugut taama meeraanermut. Quual katerfilillu. Tassa aamma nammineq soorunami katersorlugu atortarpasi. Tassami ukiuunerani nerisarisarparput ukiukkut. Quual katerfilillu. Tassa taamaalillutit aamma nuliaqalerputit aammalu meeraqalerlusi. Tassa 1959-imi panissaarpugut Arnaaraq. Taava Akseli 58-imi. 59-imi Akseli inunngorpoq. Taava nukappiaq 63 tungaanut nukappiaq sisamat. Akseli, Kaani, Jensi Angulu. Arnartuarua angiillersaalluni. Massakkut Bornholmiippoq. Ueqarmi. Taamanikkut illit aallartarnerit Qitornai qanoq ippa? Mulusaqaanga aamma ataatsimik eqqaavara 1963-imi Jens inunngorpoq tamaani. Sisimiuni ullut marluk, Sisimiuniikkaartartut, sarpileriartorpugut nukimmiilerlunga. Manna amutsioqannginnami. Taava ullut marlunnaat Sisimiuniitsallu qaammatit arfineq-marluk Sisimiuniippugut septembarip quliffimmiugami. Umiarsuit aatsaat juunimi tikitsissut utaqqalugit. Ullut marluk Sisimiuniikkaartartut qaammatit arfineq-marluk peqanngilanga. Taamani tikikkama anaana ilagivaat qummut meeqqat takummaanissaat eqqarsaatiginermi. Iserama itserikkaangamik mattunnguaq qimarrakkami meeqqanngilarlunga ataaseq. Ataataanngilaq akkakuluaruna agguusorigaanga. Tassa takiivitsigavakka taama uanga angalanermi. Tassa massakkut aamma aallaqqaammulli aamma oqarputit, ippigisaqartarlutit, tassa utoqqaliartornerup aamma nalaattarmagit. Tassa inuusuttuaraallunga oqimaatsilerisimanermut tassa aamma tarajorsuusiai aalisakkallu makkua saarillit tarajorsukkat suliarinermi qimerliga nungullaasimalluni nammineq attuusimagami. Qiterluttartorujussuusinngornikuugama. Qanoq equnngalaarlunga. Nernermi. Aamma tusitarnermi aamma maskiinarpani immaqa tusaanikuunermi taama oqarpoq. 2001-imi katersaassuartippaanga. Umiartorsinnaanngitsutut naatsorsuullunga. Tiitik ajorpallaaqimmat qitigalu. Umialerit tusaasaqarsinnaannginnami iluamik. Umiartuleravit sumi ilinnialerpit? Siullermik ukiut ilivit saqisuussagaluarama. Taava Briarikis matrosinngorluni. Uanga Arsaqisuugami inuusuttuaraanermi. Taava Frederikkitaqatta artermagit ukiaqeqqata missaannaani uanga saqisooriarlunga matrosinngortitaavunga. Appaqami ukiut tallimat matrosiuvunga. Kisianni nukimma matrosinngoriarlunga ukiut marluk aquttunngortaavunga 1964-imi. Nuummi kursuseriarlunga. Umiarsuartaat atuarfiani tulleriiaarpiusseqartarpunga taava. Maskiinamullu ingerlaarnermullu tulleriiaarpiusseqarnikuuvunga. Tassa tutsarlunngitsuuguit, ajoqusersimanngitsuuguit aamma ingerlaqqissinnaasimagaluarputit. Ilaanni ingerlaqqikkusuttorujussuusigaluarpunga aamma umiartortut taama iluatsigeqigaminnga. Tamakku tassa aamma oqarsinnaavunga ingerlaviit ilikkarnikuunermik. Taamanikkut tassa qaartaqannginnami. Suna tamaviat isaanersorfigigatsigit. Qaartai eqqarsaatigineqanngilaq taamani. Tassa ilikkarnartorujussuusigami, en time, aqukkutta, en time siuaniittaasuugut. Qaartariilluta. Una aquttarfimmiit portunerigami siuaniittoq. Taava pinngitsuunnani siuani ineqartarami. Isigisussamik siumut. Apugassanut allanullu. Taava una ingerlaarnitsinni aqunngikkutta siuaniittaratta tassa suna tamaviat ilikkaraluartut ingerlaviit. Tassa aamma unnuaagaluarpalluunniit? Unnuaagaluarpalluunniit tassa, kisianni taama annerusumik unnuk taarsernerit kisartarpugut. Kisianni ulapitsilluta silaqqissumik ingerlaannartarpugut unnuami. Silarloqqiatillugu ingerlaviit umiarsualimmik kisartarpugut. Taamaakkumik umiarsualiviit taamani ilikkartorujussuusigaluaratsigit angisuumik makku umiarsualiviit isinnaasut. Tassa aamma politiit angallataanik nukimmi inuttaanikuuvutit? Taamani nuki tikimmat. Taava Narsarsuarmi uanga angalallunga pulaartaartoqqami. Nuki tikippallattoq telegrammisuuvunga sukkanerpaamik qoortuiaqqullugu nukimmi ikiartoqqullunga. Sunaaffa Hansi oqarsimavoq: Umiartortut pitsanerivaat, uangalu uivilu qinigaasimagatta. Nukimmiittussanngorluta. 1962-imi juulimi nuutsiarpoq. Taava nuki tikittorlu taamani nukimmi sulilerpunga. Taava ukiorpassuit ima ukiut ingerlaannaq ukiut 16-innguatsiarpoq nukimmiippunga. Taava aamma tamattut tamarmik naggataani ikiliarpunga. Nukimmiillu ujarlertaqaagut. Taamani nuki 62-imi nukimmiileratta ujagassarparujussuit qaqortoq nerti politeeqannginnami norsk politeeqarnani. Taava Qaqortuminngaanniit tamavimmik suliarisaagamik. Aamma angalarujorujussuartarpugut taamanikkut. Qaqortumi tikeqqalaarpugut. Tikikkittoq politiit ingerlallutik Aappilattuminngaanniit avannamut Narsarsuaq tikillugu Qassiarsuk tamakku angallaffigilaarmata Igalikikkut. Taava politiit naammassippat eqqartuussut. Aamma taqqavani Nertimi eqqartuussutsigit, maani eqqartukkilaasi ilagiliuteriarlugu allattorlu. Taava Nertimi eqqartuussutsigit ilalersortarpoq. Tamaanga nunaqarfinnut suliartorlutik. Tassa ujaasinerit aamma assigiinngitsunik aamma peqataasarputit. Ujaassaqaagut, taamanikkut ujaasorujussuartarpugut aamma tassa. Aamma eqqaamavara timmisartoq nakkarmat. Kangerlussuatsiamiillu qavani. Qaqortoq politeeqarfik Killiami Kangerlussuatsiaq nunani isuuiarlugu Tunumiittoq. Taqqavani qinnguaniilluta timmisartoq nakkarpallappoq. Taava sukkanerpaamik avannamukaqqutippugut ulloqeqqata missaaniisoraara. Unnuk aqqanernu Saarlu Tunuani kisarpugut taqqavanngaanniit. Unnuk taarsivallaaqimmat aqqaneq missaaniisoraara. Nakingassumik Saarlu Tunuani kisarpugut. Taava ullaaq qaammaleriarmat avannamut aallarpugut, Qaqortoq seersiinnarlugu. Tusaratsigit uani. Simitta eqqaani uuliakkootoqarsimassasoq. Timmisartut nakkarsoreerutsigit tamaanga. Uuliakkumik nassaarsimasunga taava. Kilisakkaluarpugut vajari kilisaatigalugit angallatit marlunngorlugit vajari kivissillutik. Soorlu nassaaqanngilagut. Sunaaffa nunakuluunniit nakkarsimapput Killavaannut. Ullut sapaatip-akunnera missaani ujaarsuugut tassa tamaani. Taava puiuarmat timmisartoq nassarivaa Amerikkarmiit Kangerlussuarminngaanniit ujaarlerami. Suna nunakuluunniit nakkarsimasoq. Killavaannut qassiup avataanut nunakuluunniit. Killavaannut aporsimagami. Taava illuatungaani nakkarsimavoq. Timmisartoq naalagaa aquttuatsappanut qaqqavaniipput. Sinneri samuup nakkaasimapput. Inuit 13-iusoraakka. Sakkutuut naliaat meeqqat. Taava Nuumminngaanniit nakorsaat nakorsorlu. Maani suliartorneq Qaqortumut. Avannamut ilaasorusimagami. Taanna nakorsaaniassaaq puisusukuluuq uppataannaviuvoq. Timaani nassaaqqaavinngilagut. Aappaa ilivitsuulluni taava ikuallanneq qimassimavaa. Maani kililaarsimavoq niaqqumut taava niuana pillugu. Allamik ikeqanngilaq taava vatsini tigummiaraluarpoq. Nunanngitsumik uumassimagaluartoq. Tassa aamma helikoptereqannginnami taamanikkut suli helikopteri. Taava iluatsiffaarillugu helikopterikasik ujarassiortut helikopterit nalliikkami. Taassuma ammukkaasarpaa iluatsillugu. Tappavanngaanniikkuloq. Taava helikopteri nalliitinngitsuaraq naammattarluni ammukkaassageqaarpoq taamanikkut. Puunik immiullugit. Faldskærmikkunni immiukkatsigit. Qujanavissumik taanna nalliikkami. Tassa taassuma ikiorloqarpaatigut. Sivikinaartippaa suliarineri. Taamanikkut qeqqi amerlanermi katersuilluni ilaanni allat ernivittumik igittaratsigit. Annertuullaraangat aamma akilerillugu ui ittuseraarlu akiani igittaratsigit poortarfissatut nukiarnerusumik. Narsarsuarmi pigatta ilisimatut Danmarkiminngaanniit tikissimagami qassiinerpoq immikkoortoriartortut inunnit. Taakku ilisarnanngilaq ataatsimik aamma poortuinnarkuatsigisaqassarnikut.